rumah sakit itu. Ini namanya mana? Iya, nah, ada, kan ada tulis itu. Di rumah sakit? Di rumah sakit. Apa? Mara masuk yang I Gedé, gitu, siap. Né, I Gedé lah, gitu. Kéngkén lah né unduk bisa madadi sarai balang sangit, nah? Hah? Kéngkén lah né unduk, eh? Ada riwayat, nah. Bangwang mungkin ya pica ring Ida Batara montok kan. Sing ya banget jit, bangwang demen. Keling. Coba keling, Mas. Oh, ayo, betul. Iya. Nih. Bakat, bakat. Mami kan nyiklung jang, mami kan. Nya kéto ja penabuh uya, cang bukan, cang betul dah. Aja né geger ja uya aja né penabuh. Itu uling jam 7 nabuh malinggih dini mara né ka dini to. Hah? Uling jam 7 ini penabuh dini, malinggih dini penabuh, penabuh, nyi mara né ka dini. Oh, kéto. Mami berarti kelamaan tiang, Bu. Aduh, ampura, penabuh sareng sami cang terlambat. Ti kéné, wadih tapan cang uling joh malunan ka dini. Adi bisa terlambat? Hah? Adi bisa terlambat? Beli malunan ka dini, cang kan udah nah. Hah? Kan terlambat ka dini, cang. Oke. Sing kéto maksudnya. Maksudnya kéngkén? Men kenanya kéngkén to. Cang bang malunan ka dini, beli durian kan beli terlambat. Monto kan? Maksud cang, kéto maksud cang. Kéngkén? Ané ngranaang terlambat apa? Oh, kéto. Apa dikena teduh apa ané nak ngatur ngayah nyi di depan darah teduh napak pertiwi. Selidé dekat itu. Cang mau kok selidé mai. Tinggal kau baca. Luung apa jelék? Ini naik nih. Cang gelem. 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 Iya. Cang tawang. Ini sing orang gelem tadi. Cang gelem orang kan beli. Beli cang Jawa ke dokter. Bawa ke dokter. Bawa. Mama, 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 kéngkén orang ke dokter, kéngkén. Hah? Kéngkén orang aja dokter, eh. Mau periksa cang, cang, oh. Cek dokter. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang gelem saniki, Pak Dokter. Napi ya penyakit tiang, Pak Dokter, kéto. Cek, cang. Cek. Hah? Cek. Nyén. Ya, cek, cek, dokter. Ini bocek. Baca, baca. Baca beli cek, beli sing mau periksa, mau ngai-ngai kan dokter itu. Orang cek dokter, dokter. Nyén nggak mau periksa, ya, cek. Nak sing teko, cek. Aduh, sing takon gitu. Apa? Maksudnya nyicek ke dokter, eh? Oh, tak tahu mau periksa, mau. Iya, bocek ke dokter. Ini orang ke dokter, eh. Oh, kéto, kéto, cek, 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 cek. Ada Dek Rai, Dek Rai, kéto dokter, eh. Oh. Anu, sakitnya ringan, Dek Rai, kéto agak ringan, no. Ringan orang sakit. Ringan, sakit yang orang. Cukup dirawat jalan ke jemanya, cek, cek, cek. Oh. Nggih, Pak Dokter, cang kénten, makasih, Pak Dokter. Perlu sing cang opname kéné. Oh, karena sakit ringan kan sing perlu opname. Oh. Rawat jalan. Sebelah sing itu. Mulih, cang. Mau langsung mulih. Langsung cang mulih. Dekat jumah? Dekat jumah langsung tiang beli koral, pasir, semen, cetok, apa tuh kan? Apa tuh, kan? Ini malu, ini malu. Enggak. Nyi gelem. Gelem. Yén mbok gelem, beli pasir, beli semen, beli koral. Mau nyapa? Tuh, bangun cang luluh kan ada jalan nang bongkar juat bodoh pleset. Cang orang ngerawat jalan, ya, dokter. Titiang nyelang galah, jebos. Mangkin lajeng cang kari ngerawat juru wangi titiang sinareng sami, mangda mapupul ring kahyangan sami. Malih pisan, majeng juru wangi titiang sinareng sami, durus mapupul ring kahyangan, taler majeng pecalang titiang, mangda nglaksanayang tugasipun ring wengi sane mangkin puniki. Suksma ampura semeton titiang, durus ampura. Jangan, sing sama bunyi. Tuh, nggak boleh omong-omongan urusan. Nyi, né malu. Nyi. Aduh, gede, Beli. Kok pidan nyi ngerawat jalan? Kok pidan? Coba tiang orang ngerawat jalan, dong, dokter, cang beli cang semén, koran, gitu. Tuh, cang jalanan ngerawat cang. Ketelu cang ngerawat jalan, Beli. Seger. Eh, lu, cang gelo. Kadén cang seger. Nu gelem. Nu tiang gelem. Kok gelem kéngkén lantas? Bén cang ka dokter, ada klompén cang, ada dokter. Apa? Klompén. Klompén. Komplain. Hah? Komplain. Oh, komplain. Coba komplain cang, ada dokter kemarin. Pak Dokter, Pak Dokter, tiang kari ini kan gelem, Pak Dokter, ketelu tiang ngerawat jalan, nu tiang masih gelem, Pak Dokter, kéngkén kenang, Pak Dokter. Makan sampi di bumi. Pakai kan dokter? Hah? Nana kéné nang darai jani kal bangcang nyi catatan obat, kita beli di apotek nyi paingan nyi segar kata dong. Oh, baca catatan obat. Banget yang catatan obat kan dokter. Apa dong? Srep. Hah? Srep. Catatan obat. Srep. Resep. Resep. Oh, resep. Bangcang resep. Kadang ni, imbocang nyi sirup yang mesin yang minum nyi cuma, tak cuma, pangengal nyi segar, kata. Oh, bah sirup. Bah sirup, cang, Bu. Sebelah nasi gitu? Boleh, cang. Ada cuma? Ada cuma langsung minum, cang, sirup, Bu. Pangengal cang segar. Oh, langsung minum? Langsung minum, cang. Begitu? Siapa kan ada tulis di kulitnya? Engkén. Dikocok dulu sebelum diminum. Kat sing kocok, cang beli, kat minum, cang malu. Kéngkén ya, cang. Langsung minum, nyi. Ya, langsung minum, cang, Bu. Sing kocok, nyi. Kat sing kocok, ya. Kemudian jani sangi. Jani kocok, ya. Hah? Sirup di tengah basang, kéngkén kocok. Awak, ya, kenyang, yo, yo, anu, yang ngolah di tengah. Aduh, aduh, aduh. Kéngkén. Adi sing bacang, cang, mah kocok. Apa? Adi ni matén. Enak minum sirup dong, wadah botol, sirupé kocok, malu kalau minum. Oh, gitu. Ah, seger. Eh, nu, yang gelem. Nu gelem. Nu, yang gelem. Ayo, demen gelem masih yuk. Makasih gelem, kata tahu. Wah, nu gelem, ini ada. Nu gelem. Ah. Anu, beda kok dokter itu. Beda dokter. Kedah pacang tiang kurang tiang ajak tiang nika. Wih, ajak kurenan. Ah. Begitu? Pak Dokter, Pak Dokter, mangkin kurenan tiang ajak tiang puniki, Pak Dokter. Awak tiang sing seger nyén kecang Pak Dokter. Wih, ancam ya. Ancam kan dokter, anu, cang, gedong cang, yo. Iya. Gedong cang awak, Pak Dokter. Eh, ya nang ancam, dengeng cang dokter. Kita menyising apa, apa, kan? Apa kita datang? Ah. Sing tawang tiang, kurenan tiang mangkodo, dokter, Bu. Ah, kodo? Oh. Apa? Kéné kodo kurenan cang, dokteré ditu. Ah. Cang dini. Begitu? Kurenan cang during cangé. Oke, bener. Kata ya, "Pak Dokter, Pak Dokter, niki." Oh, kodo kurenan cang. Pak Dokter, Pak Dokter, kurenan cang. Ngerti nika Pak Dokter? Oke, bener. Oh. Saut ya? Ah. Oh. Takon cang ke dokter. Iya. Derai, derai, nyi kéné, nggih, gitu. Ah. Apa arti kéné? Sing ngerti kéné, nyi. Stres ya orang dokter. Apa? Stres. Mi, stres orang. Ah. Mi, satu macam aja Pak Dokter tuh. Satu macam. Hah? Macam-macam ke dokter tuh. Hei, satu macam di dia no merasa. Yén ajak liu merasa mara macam-macam. Tengok belum bengkong bunyi. Asin nyi. Stres orang. Engké. Dong lékék orang rawat jalan, orang ngoyong jumah, merubat jumah nyi lékék aspal na plester nyi. Langsung cang rujuk beli. Langsung cang rujuk. Rujuk langsung. Langsung. Ke rumah sakit Tabanan. Sing. Ke Sanglah. Sing. Ke Kapal. Sing. Ijo. Ke rumah sakit di Bangli tadi. Rumah sakit di Basan. Makasih Pak Dokter kakak dah. Dokter dua mula. Sangkale nyi ngi. Engkén. Yang oleh nyi, yén dot nyi kal seger, jaga pola makan, jaga pola hidup. Oh, gitu. Terutama pola makan. Pola makan. Harus banyak makan makanan yang bergizi. Oh, yang sing gizi gulungnya. Kalau gizi makanan. Makanan yang mengandung gizi. Tuh, yang sing gizi, coba sing gizi gulungnya. Oh, sing tahu. Ini banyak mengandung vitamin. Oh, vitamin keton, nah. Vitamin apa kan buah ada? Yang kedua ni makan buah, buah terutama. Oh. Mengandung vitamin. Oh, vitamin A. Yang ada vitamin A. Di buah-buahan. Ada huruf A sih malu. Apa tuh? Apel. Oh, apel. A. Anggur. Ah, cocok. Itu gua kita aja mau nanya. A, arak. Ah, minuman keras. Sing. Yang ada di vitamin B. Vitamin B. Ada buahnya, awalnya B. B. B, biu. Biu. Bangkuang. Pas, oh, dibuat mulainya. Bakso. So, ya. Sing. Yang vitamin C. Vitamin C. Nah, ini ada yang masam-masam. Ah, ini masam. Apa tuh pada? Contohnya C. Contoh C. C lagi. C lagi. Cereme. Oh, tuh. Celimbing. Celimbing. Wah, ini macam nama bucu-bucu tuh ada nih celimbing. Belimbing. Belimbing tuh. Ah, mangkin miong nih. Ada apa itu? Buah jago tuh, Bu. Apa tuh? Celuluk. Saya ada kancing gelas itu nah. Numpal bungunnya. Beluluk. Oh, beluluk. Wow. Oh, oke. Sampai itu harus banyak makan ikan. Oh, makan ikan. Ya, cang mau makan ikan, cek saya dia makan ikan. Apa nih? Ah, apa? Itu di cengol, iyo, nang ngadap. Apa? Beli lalapan. Lalapan. Oh, nah, lalapan nih. Lele. Oh, lele. Pikir pengen beli lele, coba yang nonton nawang. Kan mas. Ah. Beli lele. Ah. Tak mau belanja kan sing bisa. Beli lele sing bisa. Mas, mas, saya beli lelenya satu ya, Mas, supaya badan saya sehat, pahanya. Ini beli lele. Beli lele. Mau beli lele, lele lagi pahanya. Ye, coba beli, coba Bu beli ayam goreng, pasti takono, Bu mau paha apa dada, kita. Jangan mau kita kan pan lele. Oke, oke, boleh dagang. Bingung mau dagang, Bu. Bingung, Mas. Lele ni mata siang abang. Mbak, Mak, mana paha lelenya ni, Mbak? Kita cang takon kancing, mancing, mancing, kaden pan. Loh, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas? Di sana saja nak benar, saja pandan tepan, kata dia. Pasang gedang. Benar, enak. Karena apa itu, kira-kira dagang? Ya, ya, Mbak, saya goreng lelenya, kata. Goreng lele. Goreng lele, Bu, goreng, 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 belebang. Belebang. Ini, Mak, lelenya sudah matang, kata. Hah? Bang, cang, Mak, cang lele. Mak lele. Baru kau makan, yang, Bu. Panjangnya? Kumis sing misi, Bu. Coba, Bu, beli lele sing misi kumis, kengken perasaan, Bu. Berarti lele cacat yang banget. Kumis sing misi? Kumis sing misi, Bu. Iki tidak ada. Mas, mana kumis lelenya, kok tidak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, keketang. Hah? Pi ngejar masa, Bu, pedalam jangan. Agaknya. Jejah hatena. Iki bener, yo. Isiin tuh jangan. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, lele lo lah, Bu. Sing misi kumis, Bu. Oh, gitu carane lah, nih. Bang tawang lele itu lo apa muani? Gitu carane tuh. Oh, jalan yang goreng lele, Bu. Ah. Dia nu ngetut kumisnya, Bu. Berarti lele moni ini kok. Yang kelas kumisnya? Yang kelas kumisnya lele lo. Oh, ya, ya, ya. Ya, Mas, makasih, Mas, kata tiang, tiang. Ah. Kalau begitu, begini ya. Kena ni ngomong apa? Yang cara Bali ya, yang keto kenina. Oh, yang keto kenina. Kalau begitu, begini ya. Nah, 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 yang penting jangan ngerti, Bu. Ngerti gitu maksudnya. Ya, ya, Mas, kalau begitu, begini ya, Mas. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampah ya. Ini nawang ada lele bajang yang pedalem nak nampah ya. Saya lele datang bulan. Coba kita lele datang bulan, dijo nyi beli pembalut lele. Ada nak teko. Nak teko? Acang. Ye. Kok ada walang sangit? Saya pikir dulu ya, moto ya. Nih malu nih, luh apa muani? Saya pikir dulu ini. Kadang-kadang luh, kadang-kadang muani ya. Tapi kalau luh kok katon salakné kok nonjol gitu. Ini katon salak. Batisné bubul. Nah, luh apa cara templek ini? Ini jet nih, jet. Mesti sing jet mula. Kang, Kang, pangwang mungkin ya bisa ring Ida Batara monto, Kang. Sing ya banget jet, pangwang demen. Iya, Pak Lengah tuh. Imang numitis ke mercapada nyi pelih tuh. Ada gitu. Dugas Betara ngedum jet nyi sing teka. Oh, gitu ada nang ngedum jet tuh. Ini nuan jet cang tuh. Dong cang nih. Oh, nyi sing teka, betul. Ya, tugas tuh repot. Iya. Nyemuh nyonyo. Nyonyo ini kok menek tuwun. Nyonyo kok jalan-jalan. Aja nih. Ini bijaknya banyak gitu. Adané nyén sebenarné, Bang. Aku kok nek kenal kok ngoto. Nyén, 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 ada cang jebok, nyén, nyén, silik. Silik. Ah, nyi. Yang mati. Ada nyén. Apa, ada yang mati. Ada nyén. Hah? Ada nyén. Mesti sing nyén. Maksudné kalau nak Bali Madé sira, Madé. Madé desa. Oh, Madé desa, desa rai. Hah? Saya kan ngomong. Ah, eh, ah, eh. Oh, Madé desa. Ya, desa rai, desa rai Balang Sangit. Oh, kan. Desa rai Balang Sangit. Balang Sangit. Pas. Iki lene unduk bisa Madé desa rai Balang Sangit, nah? Hah? Iki lene unduk, eh. Ada riwayat, nah. Dulu, ada riwayat, riwayat. Dulu, dulu, riwayat. Nah! Selimputan bungut. Ada wiwi rakyat, wiwi rakyat. Ini riwayatnya ada bidang gitu. Riwayatnya dulu, riwayatnya dulu. Ah, dulu. Bengan Solo. Hubung ini ya Bengawan Solo, kan? Riwayat, riwayatnya dulu, Bengawan Solo. Bungut stroke. Ini mana desa rai, ini lah nih. Kenilah nemu yang madan desa rai, bidang dengan bidang ada bapak tiang kang lah pada dadong yang ada no. Ah, dadong. Dadong yang lah pada bapak. Oh, dadong lah pada bapak. Oh, ne, dadong yang lah pada bapak, eh. Dadong lah pada bapak. Oh. Dadongnya cen dadong. Ne, dadong yang lah pada bapak, yo. Oh, ne dadong. Dadong lah. Lah pada bapak. Yang liu ada dadong. Yang penting lah dadong, yang konyang, yang dadong. Eh, dadong nyi, boleh ne dadong nyi, ne bapak nyi. Yang ni dadong cang, ni dadong nyi ni. Maksudnya contoh, contoh, cekuk kambong nyi. Ni dadong nyi masih ni. Oh, nan, becendang ni, ni kalau ngon. Oh, ni. Matian dadong. Nah, ni dadong ni bangun. Dadong nyi lah pada bapak nyi. Dadong yang lah pada bapak, bapak kan bertemu aja meme. Ah. Meme. Matunang ya, Bapak. Betul. Kata Bang Ucut matunang kan nganten ya. Nganten. Nganten nih, Bu. Ini nganten nih, datang. Hah? Kubiang kadan meme ya, Bapak. Betul. Belin dadong. Moyong, moyong, moyong malu. Apa ini nganten aja meme? Peteng-peteng nih. Ya, kadan meme ya, Bapak. Belin. Dadong. Yén, yén anu dadong cang né. Cang beling bisa. Dadong iki gedé basangné. Hah? Sing beling. Engkén to? Tumor. Oh, dadong. Anu nak sakit, Bu, tumor. Mémé iki beling. Mémé, mémé yang beling, mémé. Ketemu ku 5 bulan, umur 5 bulan, umur. Nah, betul kan? Umur 5 bulan. Tiang kan ngonyong di tengah basang mémé. Oh. Ngonyong di tengah. Mémé ini kok dini aja. Aku sih milu kan. Nak beling, nak beling belum gedé basang. Mémé ini beling. Ah. Ini ngonyong di tengah basang mémé ini. Ah, kata, Bu. Gitu. Petang-petang nih, Bu. Ah. Tiang lolok nak kan bapak saya mémé. Tiang lolok nak kan bapak saya mémé. Kaya malu yang cang alih kain sapi malu. Ngambon-ngambon bungetnya, Bu. Ini loh. Eh, kok lolok? Delok, delok. Dengok, dengok. Nah, dengok, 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 oke, Bapak ini. Dengok, dengok. Jengok tiang ke bapak. Oh. Tawang cang jeneng bapak yang. Wih, ini di tengah basang, Mimin. Tawang aja cai tiang jengok. Ini tawangi. Boya, pidan bapak yang nganten apa kok? Tawangi ya. Lengar bapak. Lengar. Tapi pedalem tiang bu manulung lah pidan bapak tiang. Di tawangi ulung. Kok tatu sih lah. Kemudian di muncuk sirah nih. Kang ngalih tain kambing malu. Kamu ngapel bungut nih. Itu pentil anak-anak itu. Itu ketiang pedalem yang bapak yang manulung. Bah! Itu oleh bapak itu nyi ini ulung si banyi. Begitu. Oh. Begitu umur 9 bulan. Oh, 9 bulan. Sakit basang mémé. Hah? Ada tiang ke rumah sakit kapal, Bu. Rumah sakit kapal aja. Kapal pecah apa dan tuh? Pecah Tuban. Di kapal pecah di Tuban, deh. Di rumah sakit. Di kapal. Kapal. Itu baca sakit basang mémé. Kiri lekal. Kiri lekal apa kan pecah apa? Oh, pecah Tuban. Ujang ngejoh ada di kapal, deh. Di kapal, mémé, di kapal, mémé. Kok di kapal mau pecah ke Tuban? Benjak cekuk bong. Apa? Oh, pesu yé nyong. Oh, iya, iya. Bok, bok, dong, dong. Ada marot yang masuk, Bu, di rumah sakit, di kapal, tuh, tuh. Sing tawang, sing tawang, sing nyaman, sing lah rumah sakit itu. Nyaman, nyaman, iya. Iya, nah, ada, kena ada tulis itu. Di rumah sakit? Di rumah sakit. Apa? Marot masuk, yang I Gedé, gitu, dia, lé, I Gedé lah, gitu. Cang lali pidan, cang lali kamu, Bu, pedalem, cang lali kamu, si I Gedé, ya. I Gedé! I Gedé, instalasi gawat darurat. Ada I Gedé bonyos lah, tuh. Cang dah delemo, dong. Oke. Ada yang ke kamar bersalin. Kamar bersalin? Mat yang ngantos-ngantos, sing calin-calin no kamar. Kema, apa kema? Penyalin. Wéh, kamar bersalin itu nomor delapan, nak. Katanya kamar salin itu. Oh, gitu. Oh. Itu bawa tulung dah. Bleh, ketok cang lekad, lo dah lekad. Oh. Yé, lo ni lekad. Kalau dah jadi, dah carai, balang cangit. Gitu, mirip, Bang. Ada kau ni. Ané nyakon ni, kembali ngoreng mirip. Lekad sing anu bapak ya nak takon ayong. Ya ada anak. Bapaknya takon ni? Itu bapaknya. Pemati bapak ya. Itu pemati, ujangnya takon ni. Pemati ang ibu itu di suarga. Eh, kita jalannya di bukung-bukung di dia ni, kok boleh ni? Kok bong? Dodot, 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 cekok, cang bisa nyekok iban cang berdiri. Oh, ya, ada nyamannya, memangnya ada nyamannya berdiri. Yé, ada, yé, penglicin cang ada lah. Yé. Dadong. Dadong nyén. Dadong jangan, oh. Jacang atau rayah ini. Dadong nyén. Dadong rerot. Oh, dadong rerot nih. Ada dua pisau ngelek tuh. Ada siapa? Yé. Cang aja, cinta. Nah, dadong itu bisa melihat. Oke, tuh. Oh, pengenal di medsos. Iya, di YouTube, di TikTok terkenal ya. Oh, gitu. Bisa melihat. Dua ngikel, dua mengamel. Aduh, tuh tawang cang. Melo seni. Seni dadong cang, beli tengah pasang, méménan sampun. Seni ya, kan? Langsung IGD, langsung bahasa Inggris langsung. Oh, mau ada dadong nyi, mau? Jejak kita dadong nyi. Oke, dong. Mau dadong nyi. Dong, dadong. Dadong cangé kambalan ke, pesu ya. Nak pergi nopo? Sono. Ya, saja. Ih, telon. Telon lagi. Telon. Ah, telon. Telon. Nah. Ada di pempat ke dajangan. Ah. Ada cicing mekerah, Bu. Betul. Mekerah, yang ngigel loh. Dadong. Kerja renteng. Wih. Nah, pergi nopo? Puang. Puang. Puang, Bu, puang. Again. Ada, kok tegal, eh? Ya. Ada sang ulung krosok. Betul. Yang ngigel macam. Ngigel masih. Rejang Sari. Nah, pergi nopo? Ibi, ibi, Bu, ibi, ibi. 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 Ibi, Bu, ada nyulung. Nyulung? Nyulung. Yo. Yo, petang ngonyong. Ngigel. Apa ngigel? Ngigel. Pingsan. Kén cang dadi. Damel kabar dadong yang betul. Ibu, dadi ngawag-awag.